Räägi, mis nüüd saab, need tunded segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, ja räägi, mis nüüd saab, need tunded segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab, need tunned segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab, yeah, yeah. Küsis, kuidas kutsun sind, kui me lõpuks samas ringis, kui on möödun mõned ringid, nüüd tal julgus, nüüd ta tingib, yeah, yeah. Paneb paika omi reegleid, yeah, yeah. Mis tal ei sobi, mis tal meeldiks, yeah, yeah. Ei me hoia kinni, ei me käes lase, kõik need küsimused sinu käest, vahel otsid vastused sa kogu väest, aga yeah. Ma vastaks sul, kui ma väitaks, yeah. Ma sama kadun, mis nüüd saama peaks. Aga räägi, mis nüüd saab, me tunned segid taas, kuigi see poln algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, et sa räägi, mis nüüd saab, räägi. Yeah. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab, need tunned segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, yes, räägi, mis nüüd saab, yeah, yeah. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab, need tunned segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, yes, räägi, mis nüüd saab. Ma lähen kõik need küsimused, aga mul ikka veel vähe otsin vastuseid kogu väest, aga jah. Ma vastaks sul, kui ma vaid peaks, ma sama kadun, mis nüüd sama peaks. Räägi, mis nüüd saab, me tunned segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, et sa räägi, mis nüüd saab, räägi. Yeah. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab, need tunned segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, yes, räägi, mis nüüd saab, yeah, yeah. Räägi, mis nüüd saab, räägi, mis nüüd saab, need tunned segid taas, kuigi see on algusplaan. Räägi, mis nüüd saab, yes, räägi, mis nüüd saab.